Ib plag twb nplawm no peb taug kev ces nplawm tag. Pab, cas neb tsis muab kuv cov zaub qaub coj los thau rau tsev. Nyias qab nyias ne. Tov tag qab tuaj yam. Kuv li kua txob kuv twb ntim kua txob hauv no ces nphoo yuav kua txob qhuav ko. Tsis nqa koj lub no tuaj thiab los? Qab. Lub no yog peb ib, peb caug ib os. Lub no yog 731, 2016. Lub no yog 30 tub, Paj Ceeb, Looj Nyiaj Vaj. Cov plab nyob hauv qab os, cov plab nyob hauv qab. Peb tuaj nyiag ua si thaij duab, peb tab tom tuaj noj nws Yexus tso nws ua si thaij duab no. Ces noj su noj tshais no tag ces yuav mus ncig kom sab tsawv no. Saib nab taum. Tab tas yuav tuaj sib koom li no tau ib xyoo twg no yeej nyuaj kawg. 10 xyoo ntshe thawj zag zag no xwb pob. Xyoo tas lus no puag ib yam peb tuaj ib lwm, coj ob tug laug tuaj. Ntev npaum twg, npaum twg mas tseem tau tuaj na. Ok. No ib leeg mam thaij dua.